Tanggal 17 ini penuh kontroversi karena tak sepenuhnya milik negara ini. Bendera tidak berkibar di halaman lagi. Bendera kini diposting di Instastory. Miris lihat orang tua era sekarang. YouTube menjadi tempat titip keturunan. Baby Shark dijadikan benteng pertahanan agar ayah bunda terhindar dari tangisan. Selamat hari raya sosial media. Semoga kita bijak dalam menggunakannya. Twitter, Instagram, Facebook serta sejenisnya. Bayangkan bila hidup kita tak